Táiste go Béal A Chéile, haimar mo chlí go cnuc líomhna chun mBaile le cór pobl as Béal A Chéile an tanimatá ortha. Bhín siad a canna as Gaeilge, ach tá dúlan rompa an tachtansa. Beg ortha mantóireachtaí anmh chór ón Ukraine agus amhrán as Gaeilge a bhúna dóibh. Una instom meallar an gcór as Béal A Chéile, caihinar bunaíoch sibh? Well, buniú an cór tar éis seisiún amhránaíochta sa club Naomh Éine i mBaile an Búdáin. Agus bí mé de cleachta sa scoil áilíonn seo gach caiiciise agus cai mé rádaach go bhfuil an chuid ibre ar siúl sa club chun an Gaeilge ar Arbert. Agus amhráin ar fad as Gaeilge na bhíonna gaibh? Ó amhrán as fad as Gaeilge agus tá stór ionach amhrán Gaeilge ann nach bhfuil. Tá dríocht éigean ag buint le na amhrán Gaeilge sin agus just tá atmosfér álan sa cór. Tá stúrthór ceol ionach againn an Dr. Máire Nunchin is ceoltóir den scothí í féin agus tá is múnseoir iontachaí, tá féine aici agus tá tuiscint aici. Máire instom meallar do chúl Rehearsal ó Heamh Cheoil dó? Well, Heamh is chlárínach mé, tagam as chunt an chlár sa dás me sile ceol tradiisiúnta agus ceol clásicach. Is múntar bonscoil mé go bnúsach ach an sin chuir me go dtí angar fa tamlin agus bhí me déanamh sladar ar stúrthóireacht agus múna an ceol. Mar sin is tusa stúrthóir an chóir seo agus cad a bhaineann tú as son an daithníonn sé leat a bheith tachtan sa thuisteach agus bheith bóla leis na daoine? Is even am bheith bóla leis an gang seo is grúpa áling iad. Agus seo rud difriúil, beáin difriúil is cór áitiúil agus is ionach jazz an rud bheith lé le daoine a haganisteach, me go mór gáire orthú agus brasásta bheith canna. Tá dúchláin rótamach chun tú chun amhrán Gaeilge a bhúine de chór ón Ukraine. Cén amhrán na amhrán thugat? Thosúmar ar óró siad bheithháile le déanaí. Tá me cheapach mai an ceann seo bríomhar agus ionach mar órán don dá chór le chéile. Bei sé simil das na Ucránaí freisin mar tá roinnt cóceola gceist agus bhí me géiste ló agus tá siad fearhá. I'm excited. In your pop. So good. Contach, yeah. Big choir as well, a lot of members. Yes. Yeah. Alex, tell me a little bit about the Ukrainian Action Choir. So we've been singing together for the last year or so. And we are rehearsing in the community center. It's a lovely little place for Ukrainian community to get together. I'm Alex. Tusa Alex. Misha Alex. Misha Alex. Well, há dúchláin roimh ar fad amach mar chuid den bheachtas credim ionad, so be sibse mar chóir ag déanamh mantóireachta ar an gcór atá ag Alex agus ag múna an amhráin óró sé de bheith mBaile dóibh ionas go meis siad an ann é a chana as Gaeilge i gceann cúpla seachtain. So she's ready to take down all the notes from listening to you all sing O Róise de Bheith Mhaile in the next few minutes. Alex agus Máire, Gnaidí go gal live, best of luck. I'll be back in a few weeks' time to see how you're getting on, and hopefully I'll hear O Róise de Bheith Mhaile being sung beautifully by the choirs together. We can't wait to work together. Sulg mór leis. Go húntaach ar fad.
Well, if you'd like to take your next step with the Irish language, ní gáid ach sinne a leanúnt ar na meán hóisialta, Cuirsteach, Haisclib, Credamonat agus tuchtú ar an ólas ar fad.